Guys, of course, you guys can see you, and to all the TikTok guys, we can see you, and on YouTube, welcome. It's your boy again, Adams Link. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. And local man is here with me. Yeah, good morning. So, of course, you saw the title of this video. It's why Wizkid reacted to Davido and Chioma's wedding. You know, e come be like say, as long as Davido and Chioma wedding dey, nobody should write something again. Yeah, that one dey sure. But even with that, even with that, even with that, any pikin go believe say any pikin wey see this message from Wizkid. Most definitely, we think Wizkid was referring to Davido and Chioma, honestly. Because Wizkid wrote, he said, so now, wow, Wizkid, why today? Why are you now over posting today? Firstly, he wrote LOL, that is a laugh out loud. After people were making mockery of him. You know that picture of Davido and Chioma's face? They come dey switch am to be Jada and Davido and Wizkid face. Yeah. Now e say LOL. E be like say na where for dey sleep. Now people go wake am. Go knock the door, wake am up. So yeah, wake up o. Baba ńlá, welcome o. Wake up. Then he also said, AJ the best kissers. Then the one make e come trouble a lot of people. Na when he write, he said, send a prayer for every understanding woman on earth. Your king loves you. Honestly speaking, na very nice message. Na very nice message because the message, if I divert am to Davido and Chioma, e just be like say e support that every understanding woman. Like e dey encourage. Encourage. Because now, Chioma to move on from, because with the now you don talk say Chioma understand Davido before. So now e just be like say e dey give am more, e dey praise am and e dey encourage am. We continue the understanding. Your king love you, Davido love you. See? That one, the message no bad now for me o. Na normal message wey be say I fit even send to any of my guy wey wan wed or wey dey plan to wed him. Thank God say your wife understand you, your wife to be understand you. And I tell Chioma, man, thank God your king love you. No, na normal thing. Na normal language to me. It's not an insult. But why the dragging now? Why the dragging coming from Davido's fans now? So normally, Davido fans straight to now. E just be say we people, we must talk. Know how you do am. Because last month, why Wizkid no post this kind of thing? E dey post, e dey always post about kings. E dey post about kings. E dey always post about Jesus is king, king, Jesus is Lord, and all those things. So no be say na new something. No be say na new something. No be say na new something, but if you check am out, me and you even know say na Davido e dey talk to. But the talk wey dey talk to am, okay, okay. I no condemn am based on he's not insulting anybody. He's encouraging. He's encouraging them and he support them. Because for your woman to understand you, na encouragement. Like now, I tell you say your woman understand you. Man, I dey encourage you say, man, you try for your woman to know, understand you more better. So even though na Davido or not Davido, there's nothing bad in it. It's encouragement. It's encouragement. You just be say, maybe to every understanding woman on earth. Eh? Your king loves you. Love you. There's nothing bad in it o. Because people don already dey talk say Chioma is very, very understanding. Like in a way of mocking Chioma. Ah, Chioma na very understanding woman, a very, very understanding woman. In fact, there was one lady that said yesterday that e dey happy for Chioma o, but e no go ever one dey in Chioma shoes. Na lie. Na lie. Now, so na every woman wey see money, na im wan dey in that shoes. Na wait, na every woman wey see money, na im wan dey in that shoes of bearing and letting a man have multiple babies. Oh, I won't say every woman. Some women dey wey be say they are not after all those material things. And they prefer to stay with man wey focus on them alone. But this girl, the lady wey post this thing yesterday, na wey you talk, she's jealous. Na lie. Okay, that the answer na every woman wan dey with a man wey get money, Make the man dey get multiple baby mamas. No be every woman, but they dey few. But she might be among those few. She no, if she's among them, she won't say it out. Na jealousy. No, you know, it's hard to understand when we say, no, wait. Na lie. See, the jealousy, maybe you no go get am with am. Sorry. Okay. Maybe the jealousy no go get am based on. Why I wan get jealous? I be man now. No, I know say you get am. Maybe you no go get my point. That's what I mean. Maybe you no get the point based on say you be man. You don't know how women dey jealous. E get something wey be say you go see as man, you look am pass. But woman go see am talk. No be say you wan talk. She jealous of that thing. She's admired. She wan dey that condition, but she know say where God put am no dey there. So she just wan use mouth condemn that person based on say she no get the opportunity to get there. Why e be like say? Why e be like say for this country? Yeah. Once person get money, everybody automatically feels anybody want to be like that person. Bro, I no wan suffer. No, no, no. Why e be like say if one person get money, if people try to criticize or try to talk against that person's decision, automatically the rest people who are talking against that person is, they are jealous. No, no be say, okay, now. Yes, now. No, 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 no. Because that girl who made that statement, indeed, maybe in her heart, she's not jealous. Of. She just said, there are some girls again. There are some girls, I wish you well, oh. I wish you well. Doesn't mean I want to be in your shoes. Whatever you are doing, God bless you. Bless you. I wish you well. But doesn't mean I want to be in your shoe. I wish to be in your shoes. I get your point. Okay. E get something wey be say, I go like to be like this guy sometime, eh? But I go just look the guy say, man, between me and God, may God do my own too for me, oh. You get my point? You see that as it is. I go on my own. But for me, e get, no be everything you must not open your mouth and talk some things out. Because for she, you cannot tell a content creator, make you no open your mouth and talk. The girl na content creator? Okay, na content creator. Na creator, content creator. Okay, you no tell me from beginning. Because for, if I don't have business with you, and you are doing well, but maybe because you are doing well, but one thing dey wey no sweet inside that way wey you dey do well. Anything wey make me open mouth, praise you with one mouth, condemn you with one mouth, e mean say I dey jealous you. Because if I no jealous you, it's not my business. I walk away. It's not condemn o. I no say condemn. You say praise with one mouth and condemn you with one mouth. Yeah, yeah, yeah. If person say, I wish Chioma well, but I don't wish to be in her shoe, it's not condemn. You don't wish to be in her shoe. To her, e no condemn Chioma own. But to her, e condemn the thing to herself. But e no condemn, e no wish am bad. E no wish am bad. No, there are two different language here. I wish you well, good and fine. Leave it. Go that way. There are people. Wait, wait. Okay. When I say, Adams Link, I wish you well, man. Which you know, I wish you well is a prayer. I move on with my life. The other part wey dey inside my mind, you no know. Based on say, I wish you well, but I no wan dey like you. But I must just say it out. But see, that I no wan dey like you, I no dey see am as if na condemn. I say am I condemn. Because people dey come become footballers. People dey become musicians. Yeah. Person maybe like say no like, he doesn't want to be that. That doesn't mean no like you. Means to say, I wish you well, oh, but me, I no go fit be musician. It's not as if No, no, no. For Chioma case, we are not talking about music. We are not talking about career. It's marriage. For Chioma case, I wish you well, but I don't want to be in your shoe. Now, in the shoe the person is talking about now, why I keep quiet based on this girl matter na based on say na content creator. So I won't dey outside. Okay, now, if you say the ordinary person now, and a woman like me, let's say I be Chioma now, you can't wish me well. You no come be one day like me. Okay. Now, I'll divide them into two way. One of me wey you no wan dey with now, like, nobody wey no wan get money for this life. Wait first, wait first. Wait, I dey come that way. Okay, okay. Nobody wey no wan get money for this life. Okay. So I wish you well. I no wan dey like you. Well, that I no wan dey like you now. Money no aspect no dey now. Now, I no wan dey in this kind of relationship wey you dey. Based on maybe your guy no focus with you, maybe your guy eye no dey one way, maybe your guy too dey beat you. Okay. Maybe many things fit come up. Okay, now, you wish me well, but you don't want to be like me. Yeah, no, now you don't. To me, oh. Who want to be in a relationship where man dey get multiple something. You cannot enforce that on person na. I'm not enforcing it. The wishing well is that you are happy. Because you are happy, that is why I'm wishing you well. Yeah. Because you are happy and smiling. But that doesn't mean I want to tolerate what you have tolerated. The point wey me I dey try to bring out now. It's not as if I wish you bad now. No, I understand, but the point wey me I dey try to bring out now, you wish me well. Thank you. Keep it that way. For the marriage life. You wish me well. You must not say it out that I don't want to be. Because if I read am or you tell me to my face, say you wish me well, but no one day you don spoil my mood already. Let's say you are a friend. Okay now, you be my guy now, or I be Isioma, you be my friend as babe too. You come, man, I wish you guys well o. But guy, babe, I no wan dey like you. Exactly. I will tell you what. No, only that thing wey you talk o. For example, like you are traveling abroad now. Yeah. Maybe like say I no too bad abroad. Yeah. And I dey here. Cham, I tell you, I wish you well, but I no go wan be like you o. No. Is there anything? I dey talk based on the condition of the marriage now. Why will you be angry? Because you know say the situation make you take start no good. That is why you go. Oh, okay, see now, wait. You dey travel abroad. Okay. I wish you well, but I no wan be like you wey travel abroad. You no go stand and say anything because it's a good thing you traveling abroad. Yeah. And the condition were good, everything flow for you. But if I mean nothing good, nothing dey, you see anything wrong with that? No. But Chioma matter, she know in her heart. Now when you know say for your mind, wetin you don tolerate. That is why I'm getting you now. You no wan get my point o. I'll get you well o. No, for this Chioma matter. Okay, make any woman, no, woman talk am. No, for this Chioma matter, e just be like say you dey remind her of her problem or her condition. Because of Chioma dey well. No, make person no come talk in mind. No. If you want to wish me well, if I'm doing something now, I dey go occasion now, wish me well. No be say you come remind me of my condition. I think all Davido and Chioma fans, abeg, una go just call Elon Musk, call Mark Zuckerberg, make dem just, anybody make dey talk contrary to wetin una dey talk for this wedding, make dem dey block dem. Na wetin I go do be that. If I get my way, na wetin go happen. Because if person talk say I wish you well, e come talk another thing separate, na blasphemy. No, you can tell me you wish me well now. There are a lot of Chioma's fans, make dem no wan be in her shoe. They dey, but let them keep it to themselves. Wow. No be them go advise the girl. Make person. The girl get It's not advice. It's not advice. Na person tweet for his social media. It's not advice. But now it's an advice to themselves. I wish this girl well, but I don't ever want to. Okay, now if you wait, let me ask you one foolish question. You don ever advise yourself wey you carry am enter your social media? Advise myself? Yes, I don advise myself. And you put am on social media? Yes, I feel like other people need to hear it. I know say motivation is cool too. Advice. You advise yourself. Quote, yes. And you put am on social media? Yes. Okay, good for you, sha. There is nothing. Abeg, make una Davido and Chioma fans. Abeg, una know say I know say una carry the matter. In fact, the whole week, na that matter people go talk. No, the whole week na we get am now. Na we. So, you don't agree with me? Na she video. Na we she video get am. I'm happy for them. So anything wey they talk, I no wan hear. Yeah, after this video, now you and I will still discuss about Sophia Momodu case. No wahala, wey that one too pack one way. E don late for her already. Talk for Baba, wey the other people breathe. Wey the other dem breathe. I wish them well, I wish them well. Keep quiet. Keep the remaining advice to yourself. Yeah, I don't want to be like you. Who that one help? I don't want to be like you, change anything in their marriage. No. That is why they want to change am now for Wizkid. Wizkid say LOL. They say they, lot of laugh. To the end, not even post am. LOL. They call it, they mock Wizkid. And now they start am. Start wetin? Now go carry Davido picture, change am to Wizkid face, carry Chioma picture, change am to Jada face. That Wizkid. That one na. Ordinarily, person go talk say, oh, go bra, but Wizkid, be Wizkid, e just say LOL. People wan scatter ground. If no be this message now, I come right now say no, even to all the understanding. Even the, to tell the truth, from the LOL, I no see anything bad in it. You know why I know say am? For Davido and Chioma wan do wedding, una come dey put my picture and Jada. I go laugh now. This people, they no know, they are funny o. So LOL mean laugh out loud, loud or lot of laugh. So all na about laughing. So that one I fit laugh for that kind of thing. I be say you, but you see how people drag. No, no, that's why we say we are different. So to me, The way I see am. So wetin you come tell your fellow Chi Devil? No, no be so, no so our name. She wetin? Chi Devil. No be Shivita o. No be Shivita o. So on a very good day, wow, no, Davido fan is also take am. Everywhere be lot of laugh. Now carry my picture and my girlfriend picture or my baby mama picture put for take am represent Davido. Person write and say, "Why is he shading Chioma? I love Wizkid, but he should stop the hate and just wish them well." Ah! They say, "What? What's the bitterness for?" Yeah, no. I don't understand. Make person no type again. You know one thing. Because of una wedding. Make person, make everybody, I try am. No. Because of una wedding. Normally, me, I know say na because Davido and Chioma, Wizkid dey type now. But the Na lie, no be first, e no send una papa. E send our papa o. E no send one single papa. But to me now, everything wey dey type, I no see anything wrong in it. To tell you the truth, lot of laugh. Na carry my picture and my baby mama picture put. I fit laugh for that one. Then the understanding woman and I'm your king. E even encourage them, e praise them the more. So it's not an insult. Abeg, no be only Davido get social media here o. Even if get all the content creators. Wetin, when my you meet yesterday, wetin I tell you? I say from today till 1 week time. Last, in fact, Davido even start am since last week. When Ife Kaisu, I no even count, I no even start the discussion there. I no even count that one. I no even count that one put. From today, and I no even, na from yesterday, but let me start from today. From today till 5 days time. These 5 coming days wey dey come. No hardship for Nigeria. Na Davido we focus on. The louder they are, the hardest they fall. You see elephant, as elephant big reach. If you wan fall to the ground, go shake. You go shake o. But God forbid, their wedding go prosper. You understand? Amen. Their wedding go go really, really far. Amen. And things go continue to work out for them. Amen. And Chioma will continue to bear. Amen. Because honestly speaking, marriage is not for child's play. Chioma will continue. Whatever Chioma game plan be, e don work for am. Chioma will. Understand? It's a really, really good game plan. Chioma will. I just pray make wetin my father dey tell me that time. They say, if something go bad, you go hit your finger. No know where you hit your finger reach here like this. Because I dey hit am, dey sweet you join am because you no know where you hit am. No, Chioma no, you know why I believe say Chioma no go chop finger? No be Chioma go chop finger. Okay. Ah. Okay. Because there is, okay, wait. On the next discussion, wey we dey discuss about Sophia Momodu and who again? And Davido and the whole case. Now we go bring all those talk come outside. Okay. So meanwhile, thank you guys for watching. Stay tuned. We are still going to come back again. Have a wonderful day. Stay blessed. Peace.